Moi roztomili, dzisio się spytam sam siebie i spytam się, a i was, jeśli mały książę to był synek, czy to mógł być synek Hawierza ze Śląska, lebo z cieszyńskiej ziemi. To jest takie pytanie, które tutaj mnie tak napadło, bo roztomili chnet po tym, jakże wyrządzał w polskim radiu coś jego małym księciu po naszemu. Za jakieś pół godziny zadzwoniła do mnie paniczka z Krakowa, pani Anna Minkiewicz. Panią Annę pozdrowią. Muszę mi napisać, muszę mi zadzwonić. A ona mi prawiła, że modlą mnie ciekawą informację. Potem mi posłała maila, a to wszystko, co mi w nim napisała o małym księciu, to wam tutaj dziś wyrządzę. Bo to, ja sobie myślę, że to jest na ozajst worce, co by to tego posłuchać. Bo to jest ciekawe. Anton de Saint-Exupéry napisał Małego Księcia jeszcze, okrom Małego Księcia napisał jeszcze inkszą książkę. Ta książka się mianowała Ziemia, planeta ludzi. Bo my tutaj dycki mówimy o Małym Księciu, że to jest trzecia książka najbardziej czytano na całym świecie po Biblii, a po Koranie, ale jeszcze okrom Małego Księcia, przed Małym Księciem była ta Ziemia, planeta ludzi. I na samym końcu rajzy cugiem, isto w roku 1936 do Moskwy, w postrzodku nocy Exupéry uwidział zmordowanych polskich Hawierzy, którzy rajzowali z Francji do Polski, a między nimi był mały, przeogromnie szwarny syneczek, chłapieczek, który podle autora był podobny do małych książąt, a pogodek z bojek. Był podobny do Mozarta, lebo do nowego gatunku róży, co ją opatrowali ci, którzy robili na ogrodach pełnych kwiatków. W tej książce jest jeszcze lis, pustynia, a studnia z wodą, ale wszystko wam to pomału opiszę. Ganz przed 3 majem 1935 roku Anton de Saint-Exupéry jako dziennikarz rajzował cugiem do Moskwy, a robił w ten czas dla Zeitungu Paris Ser. Nie wiem, jeśli to dobrze czytam, ale Soir się to czyta. I w tym cugu było kupa familii z Polski i te familie rajzowały z północnej Francji. I tego 3 maja 1935 roku w Paris Sor szło już poczytać artykuł z rajzy do Związku Radzieckiego, co go napisał Anton de Saint-Exupéry. Pisał w nim tak. W nocy w cugu pomiędzy polskimi Hawierzami spało małe dziecię. Które było ganz jako Mozart. Wyglądał ganz jako ci mali książęta z pogodek, a z bojek. 30 grudnia 1935 roku Europlan, co nim furgał Anton de Saint-Exupéry, się roztrzaskał na pustyni libijskiej. I Antoine był pilotem, a w ten czas się ścigał z innymi pilotami na Europlanach, bo to był taki wyścig. Wszystko to potem opisał, a można to była jakoś inspiracji ku temu, co by napisać nie z kozi Małego Księcia. Bo podziwiajcie się, roztrzaskany Europlan, lis, woda, źródło żywota, tego duchowego też je przeca z źródłem w Małym Księciu. W 1939 roku Ziemia, planeta ludzi już była napisana, już była zrychtowana. W niej Antoine napisał o polskich Hawierzach, którzy rajzowali pospołu z małym Mozartem. Potem w 1943 roku
jak autor był w Ameryce, to napisał Małego Księcia. Ale w tej pierwszej książce, w Ziemi, planecie ludzi, na końcu, jak opisuje 3 dni rajzy z Francji do Moskwy, to pisze tak. Kole jednej w nocy przedrepsił rzech cały cuk. Wagony do spania były próżne, a wagony pierwszej klasy też były próżne. Iny we wagonach trzeciej klasy były stówki polskich hawierzy, którzy rajzowali spadki do swoich chałup. Szpatnie się im blęsło, wracali się spadki do swojej biedy, a cuk nimi szkubał na drzewianych ławach. Byli przeciepowani z jednego końca Europy do drugiego. Z tego, że ekonomia była roztomańto, wytargani z malućki chałupki na północy Francyje, nie wiedzieli kany jadą. Z chałupki, co koleni była mało z ogródka, a w oknie były 3 smrodlawe zuski. Ganz takowne, co żech ich widział w oknach polskich hawierzy. Siodrzech naprociw jakiejś paniczki, a chłopa, pomiędzy nimi było wciśnione dzieccio, a se spało. Jednako w tym spaniu się obróciło, bo się mu coś ich blęsło, a chnetżech uwidział jego gębulkę. Ta gębulka była fest piekno. Z tej paniczki, a z tego chłopa się urodził jakiś owoc, a on był ganz ze złota, przeszumny. Pomyślał żech se, że to jest gębulka muzykanta, że to jest mały Mozart, szumnie obiecany żywot. Mali książęta z legend byli ganz takowni jako on. Opatrowali go w otrowie, obleczony był wypucowany, mógł być kim chciał. Kiej w ogródce kiej w ogródce pełnej kwiatków rodzi się róża, co jeszcze nigdy nie było, to wszyscy, którzy są w tej ogródce, radzi się dziwają, jaki jest szumny ten kwiatek. Potem się bierze tą różę, opatruje się tą różę, a ona dycki je pierwszo. Że nie ma ogrodników dla ludzi. Tego małego Mozarta spuczą, jako wszystkich inszych. Tuż widzicie, roztomili, że tutaj je mały książę, a i ta jedyna róża, co drugi takownej nigdzie nie ma. W książce Ziemia, planeta ludzi w podszotku jeszcze je lis, co on bywa na pustyni, a jeszcze tam je woda, co opatrzyła żywot, choć ona nie ma ze studni, idzie żyć, że Antoine de Saint-Exupéry opatrzył naszego małego Mozarta, bo mu wymyślił żywot ganz z bojki, lebo z pogodki. Bez mala synek jakichś kamratów autora, którzy byli z Kanady, to był wzór Małego Księcia. Że ja se myślę, że okrom niego jeszcze kupa inszych dziecek. Można to był i ten syneczek z Kanady, ale pierwszego Małego Księcia, którego uwidział Antoine, to był ten syneczek hawierzy w cugu. Paniczka Anna Minkiewicz kiedyś chciała nąć tego syneczka, może 20-30 roków temu, można on jeszcze w ten czas żył, a ani nie wiedział, że był inspiracją dla książki, co ona po Biblii, a po Koranie je trzecio na całym świecie. Anna Minkiewicz robiła w Afganistanie. Kiedy miała orlap, to było za mało czasu, co by chledać tego małego chłopca, ale roztomili można by go było w orce nąść. W 1935 roku ludzie musieli mieć paszporty, co by rajzować, bo na granicach były kontrole. Tuż na ozajst kańsik jakiś ślad będzie o temu syneczkowi. Między kwietniem a mojem 1935 roku kupa hawierzy z Polski się wracało spadki do swoich chałup i kańsik może są wypisane familie, co one w ten czas rajzowały. Możne Mały Książę to jest synek hawierza, który fedrował na Górnym Śląsku, a można to jest synek hawierza, który fedrował na cieszyńskiej ziemi. Kańsikej we Frysztocie albo kole Ostrawy. Roztomili tego nie wiemy, ale ja wiem, że kupa z was mocie radzi
genealogię, są takie grupy genealogiczne, to już jakby kto wiedział, jako to zbadać, jako się za to chycić, to dajcie mi znać. Między kwietniem a majem 1935 roku jakoś ich rodzina z małym syneczkiem się wracała z Patki do Polski. Dziękuję pięknie za to, żeście mnie posłuchali. Jak macie radzi, to moi dżistani, to dajcie mi palec do wyrchu. A jeszcze roztomili ta kopytka, macie 2 obrazki po obu stronach mojej głowy. Jeden obrazek to je ta kopytka, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to je film, na który was pozywam, a kiedy się wam można spodoba. Miejcie się fajnie, wszystkiego dobrego.